Сәлам дуҫтар, һеҙҙең менән уңған килен. Был минең тәүге видео яҙмам, һәм бөгөн һеҙҙең менән сырлы аш бешерергә өйрәнәсәкбеҙ. Был аш өсөн беҙгә бер баш һыуған, 100 грамм ҡаты сыр йәки бер ҡап йомшаҡ сыр, 3-4 бәрәңге, ҡырғыс аша үткәрелгән 1-2 кишер һәм яҡынса 1 литр һурпа кәрәк буласаҡ. Барлыҡ ингредиенттарҙы яҡшылап турайбыҙ. Табаға самалап көнбағыш майы ҡойоп, иң башта һыуғанды, аҙаҡ кишерҙе ҡыҙҙырып алабыҙ. Әҙер массаны ҙурыраҡ һауытҡа бушатып, алдан әҙерләгән һурпаны ҡуябыҙ. Һурпа урынына ябай һыу ҡойорға мөмкин. Бәрәңгене һалып, 7-10 минут самаһы бешерәбеҙ. Артабан утты һүндерәбеҙ һәм блендер ярҙамында массаны яҡшылап ваҡлайбыҙ. Иң һуңында ашыбыҙға ҡырғыс аша үткәрелгән сырҙы һалабыҙ һәм шул уҡ блендер ярҙамында яҡшылап болғайбыҙ. Самалап, тоҙ, борос һалырға ла онотмағыҙ. Беҙҙең ашыбыҙ әҙер тиһәк тә була. Был сырлы ашты табала ҡыҙырылған икмәк менән ашаһаң, бигерәк тә тәмле буласаҡ. Бының өсөн беҙгә табала һары майҙы иретеп, өҫтөнә ваҡ ҡына итеп туралған икмәк киҫәктәрен һалып, ҡыҙҙырып алырға кәрәк буласаҡ. Ни өсөн һары май тиһегеҙме? Шулай итһәң, икмәк киҫәктәре ауыҙҙа мыҡырлап ҡына торасаҡ. Беҙҙең сырлы ашыбыҙ әҙер. Ул һеҙҙең барығыҙҙың да күңеленә хуш килер тип ышанам. Лайыҡлы тип тапһағыҙ, лайктарығыҙҙы ҡуйырға онотмағыҙ, дуҫтар. Ә мин һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлашам. Аштарығыҙ тәмле булһын.